Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. Имҩаԥысит афымцатә шәарҭадара алыршаразы аштаб аилатәара. Алхратә комиссиа хадаҿы Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа ԥшьҩык ашәҟәы иҭаргалеит. Воронови Арӡынбеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы иԥжәаз аӡымҩангага зыхҟьаз, насгьы ақалақь уаа ӡыла ианеиқәыршәахо ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Ажьырныҳәа мза 10 инаркны Аԥсны аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа официалла агитациа аҟаҵара азин рымоуп. Алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭаргалеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа ԥшьҩык: Бадра Зураб-иԥа Гәынба, Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба, Олег Мсас-иԥа Барцыц, Роберт Иван-иԥа Аршба. Ишыжәдыруеиԥш, ашәҟәқәа рыдкылара аинициативатә гәыԥқәа рыла ҳалгеит амза 6 рзы. Зынӡа аинициативатә гәыԥқәа рылеи апартиақәа рылеи иқәыргылан акандидатурак. Хкандидатк рхы гәаԥхарала мап ацәыркит, уи азыҳәаны хәҩык иаанхаз рҟынтәи ҳара иахьа ԥшьҩык ашәҟәы иҭаҳгалеит. Аӡәы итәы макьана агәаҭара иаҿуп, акомиссиа аус адырулоит адокументқәа иалаиҵаз атәы. Иахьа ашәҟәы иҭаҳгалаз акандидатцәа рыӡбахә уҳәозар, раԥхьаӡа ашәҟәы алазҵаз Гәымба Бадра Зураб-иԥа акандидат иаҳасабала арегистрациа дахысит, убри азыҳәаны иахьа аиқәшаҳаҭра иҳамаз ала акомиссиа иара дықәгылоуп, официалла ивагылоу, ихаҭыԥуаҩыс иқәдыргыло акандидат Бигәаа Беслан Владимир-иԥа иоуп. Насгьы асиа ҳара ҭаҳгалеит акандидат иаҳасабала Арӡынба Адгәыр Амиран-иԥа. Иара ивагылоу, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩыс акандидатс ивагылоу Џьынџьал Алхас Владимир-иԥа иоуп. Ахԥатәи акандидат иахьа ашәҟәы иҭаҳгалаз Аршба Роберт Иван-иԥа. Уи дивагылоуп Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩыс акандидат иаҳасабала Агрба Дауҭ Валентин-иԥа. Аԥшьбатәи кандидат арегистрациа иахысыз Барцыц Олег Мсас-иԥа. Иара дивагылоуп Какоба Адгәыр Пата-иԥа. Ахәбатәи иаанхаз Хәырхәмал Адгәыр Вадим-иԥа иқьаадқәа макьана агәаҭара ҳаҿуп, амза 16-нӡа аамҭа ҳамоуп. Иахьарнахыс агитациа, официалла агитациа иалагар азин рымоуп. Алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны, аҳәынҭқарра ахадарахьы акандидатцәа ашәҟәы рҭаҩра инамаданы алхрақәа мҩаԥысуанаҵы Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба ԥсшьара дцеит. Инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба. Иара убас Бадра Гәынба адҵаҟаҵара инапы аҵаиҩит Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа аԥсшьара ишьҭразы аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩыс икандидатура ахьықәгылоу азы. Араион ахада инапынҵақәа рынагӡара идҵоуп актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа. Абри атәы аанацҳауеит аҳәынҭқарра ахада ипресс-маҵзура. Имҩаԥысит афымцатә шәарҭадара алыршаразы аштаб аилатәара. Уи аҿы афымца ахархәареи уи аиҷаҳареи азҵаарақәа ирылацәажәан. Ари ашықәсазы раԥхьатәи аилатәара аҿынтә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ажьырныҳәа 10 инаркны Аԥсны афымца мчы аиуразы иалагало аамҭа еихша инақәыршәаны, уахыки-ҽнаки 6 сааҭк алашара дырцәоит. Ари аамҭа еихша аԥсахрада иаанхаргьы, асоциалтә цхыраара аҳасабала Урыстәылантәи хәыда-ԥсада иҳауа афымцамч жәабран 10-нӡа ауп иахьынӡаҳазхо. Переток у нас заканчивается ориентировочно 18 февраля. После этого нам плюсом ещё 150 миллионов надо, это гарантированно для того, чтобы мы дожили до потепления притока и начала работы Ингур-ГЭСа в полную силу. Амаининг азы амыругақәа русура иахҟьаны иахьагьы ақәыӷәӷәара ыҟоуп. Уи адагьы ззымхар ыҟоу афымцамч азҵаара амаинерцәа еиҳагьы идыруадаҩуеит ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Майнинг обратно начал активизироваться у нас в республике. Это мы видим по потреблению, по всем нашим районам. Предположением, где-то 500 тысяч киловатт в сутки уходит только на работу майнинга в Абхазии. Ҳазҭагылоу аамҭазы закәан ԥшьаҭала ишахәҭоу еиԥш амаининг иаҿагылан ақәԥаразы аҭагылазаашьа ыҟамзаргьы, уи азы аусурақәа мҩаԥысуеит. Закапывают их под землю там и всё остальное. Кабели, видим, по кабелям вот так идём, заходим туда. Два случая таких было у нас. Один был в Арче, второй сейчас буквально недавно, тоже в Драндах. Ну, если мы знаем, на объекте там он употребляет свыше там положенных киловатт, у него стоят майнинги, у него уже незаконное подключение. У нас же есть решение изымать выявленные майнинги. Зачем мы должны с этим говорить вообще, церемониться с этими людьми, скажите? Если эти люди не понимают сегодняшнюю ситуацию в Абхазии. Ну, не может вся страна на майнинге работать и на электричестве. Вот представьте себе 10 миллионов в сутки потребления, на четыре умножьте просто. И получится 40 миллионов в сутки. Мы практически не выдержим, весь бюджет не выдержит такую нагрузку. Давайте поэтому всё-таки усиливать борьбу. И вот эти нормативно-правовые акты, давайте мы больше об этом не будем говорить, давайте это быстрее разработаем. Егрытәи афымца еихшарҭатә станциа аҿы аӡы аҩаӡара ԥшьала ахалара иаҿуп, аха макьана уи адефицит ханарҭәаартә еиԥш алшара амаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура аминистрра агәалсра дула адырра ҟанаҵоит лыԥсҭазаара дшалҵыз акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, аҵарауаҩ, амузеиҭҵааҩы, Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи иԥсабаратәу аҭоурых аҟәша аиҳабы Таисиа Георги-иԥҳа Аланиа. Таисиа Георги-иԥҳа 200 инареиҳаны аҭҵаарадырратә статиақәа дравторуп. 2023 шықәса рзы аҭыжьра иазлырхиеит лыԥшәма Анзор Агәмаа ишәҟәы инеиҵыху аверсиа «Аҟәа» захьӡу. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, агәымшәаразы амедал занашьоу, аполитикатә партиа «Амцахара» аполитсовет алахәыла Витали Акаки-иԥа Корсантиа. Аԥсны аветеранцәа рхеилак «Амцахара» аиҿкаара аԥшьызгаз дыруаӡәкын, акыр шықәса инеиԥынкылан аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны абылтәы» аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Захьаадухеит. Иара дахьыҟазаалакгьы еснагь иԥсадгьыл агәыбылра иман, иҩызцәа дырзааигәан ҳәа дыргәаладыршәоит. Аполитикатә партиа «Амцахара» анеиҿкааха, уи аусура активла ихы алаирхәуан. Уи аиҿкаара аԥшьызгаз дыруаӡәкын, ҳанаҩс аполитсовет алахәылас дыҟан. Витали Корсантиа ахаҵа бзиа, аибашьҩы, Аԥсны зыхьчоз, аӡәык ҳәа дыԥхьаӡаратәы дыҟам, дреиӷьымзар деицәаӡам. Иара иԥсҭазаараҿы убриаҟара ауаҩра, аламыс, апату, аԥсуара ҳаракны иныҟәигон, иара ихымҩаԥгашьа, ихныҟәгашьа, иара абри ацқьара, аҽырԥшӡара ианакәызаалак иара идубалон. Ашьха уаҿазаргьы, иара ииҳәоз идыруан, акрыздыруа дагьиуанда, дагьыҟанда, акрыздыруаз иакәын. Даараӡа ҳгәы далсит. Ҳара иҩызцәа даара иаҳцәыуадаҩуп, ихьӡ аҳәара ҳгәы далоуп адунеи азна. Даара ҳгәы иалоуп абра актәи амш инаркны зегьы ицоз аполитика хҭысқәа рыгәҭаны дгылан, иажәагьы ыҟан, ихшыҩгьы бзиан, иажәагь еиҳараҩык ақәшаҳаҭхон, избанзар, абас еиԥш ибзиан иазнеиуаз уаҵәтәи ҳауаажәлар рԥеиԥш, абри имҩаԥысуа аиҿыхарақәа зегьы абри иаҳа аҭынчымҩахь ииаган, аԥсҭазаара бзиахь абас еиԥш ажәлар еинымҟьаӡакәа абри абас еиԥш иҟаз арԥысын. Аибашьра адәаҿы акәзар, Витали Акаки-иԥа гәымшәарыла ихы ааирԥшуан. Ешыра ақыҭа иааӡаз арԥыс аибашьцәа днарывагылеит. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзгьы иԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылоз аамҭазы ихы ԥхьамккәа уи аиқәырхара дашьҭалон. Иара Ешыра деибашьуан, убри аамҭазы, нас, резервная рота ҳәа иаан, Ешыра резервная рота, избан акәзар, резервный захьӡыз ихабалак, нас, Ешыра убарҭ иҳамҩақәа рдыруан, егьин ихабалак, нас, аӷа аӡы данхыҵлак иҿагылон, иара командирс дыҟан. Нас Аҟәа абаталион ахь диасит, Аҟәа инеиҿыркаа. Аибашьраҿы адунеи азна џьабаа ибеит. Иҳәатәуп, Витали Корсантиа акыр шықәса инеиԥынкылан аҳәынҭқарратә еилахәыра «Аԥсны былтәы» аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дшыҟаз. Ауааԥсыра былтәыла реиқәыршәара, ҳаамҭазтәи анормақәа ирықәшәо Аԥсны агаз баллонқәа ралагалара уҳәа инапы злакыз маҷмызт. Аиҩызара аҵакы еилызкаауаз, ауаҩы ицхыраара иашьҭаз, аиаша иазнеиуаз Витали Корсантиа изааигәаз ауаа наунагӡа ргәалашәараҿы даанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь ауааԥсыра ҩаԥхьа Ӡырыжәтәда иаанхеит. Воронови Арӡынбеи рымҩадуқәа реихысырҭаҿы ауадаҩрақәа цәырҵит. Урҭ зыхҟьаз, насгьы ақалақьуаа ӡыла ианеиқәыршәахо атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Иаабац ахҭыс, Аҟәа ақалақь шьыжьнаҵы ӡыда иааԥшит. Иԥжәаз аӡы мҩангага сааҭк ала аиҭашьақәыргылара залыршахаӡом, убри аҟнытә маҷк аԥшра аҭаххоит. Аҩнаҭақәа рҿы аӡы анкылара иахьӡаз аразҟы рыман, иахьымӡаз ачҳара аадырԥшыроуп. Цәыкәбарк иадамхаргьы аӡы аҩны ианыҩнам, угәалаҟазаара хымԥада ибжьысуеит. Аха уи амш иалагӡаны ишыҟало анудыруа, иумычҳауа арбан? Аҟәа ақалақь аӡыршьҭра аусзуҩцәа знык ашара адәы ианықәла инаркны, Воронови Арӡынбеи рымҩахысырҭаҿы аус руеит. Рус уадаҩуп, аха иҟарҵаша рдыруеит, убри аҟнытә иахьынӡазалшо ирццакны аус руеит. Воронова имҩа ишьҭоу атруба ачугун иалху, нас асвинецла иахеиԥшу ачеканка ҟаҵаны иауп. Нас уи усҟан иҟарҵеит, ус атехнологиақәа аҟан, усҟан апластик аҟаӡам, зегьы ус иауп. Иахеиԥшыз, амни асвинец инҵасы, аӡы цәцо иалагеит. Ашықәс ҿыц ҟалаанӡагьы хәыҷыӡак ицәылжжо иҟан иара. Ицәылжжо иҟан, аха, нас, усҟан ҳалагар ари зегьы абас иаанкыланы абри аныҳәақәагьы, ну, иахьа уажәраанӡа ҳаанагеит, иаха хәымҽхан иҟалеит уи. Воронови Арӡынбеи рымҩахысырҭаҿы иҵоу аӡымҩангагақәа хԥа дара-дара еимадоуп, урҭ руак ҿыцуп, иҵоуп апластикатә ӡымҩангага. Убасгьы имҩасуеит аџыри аихатәи ӡымҩангагақәа. Убарҭ злеиԥшу, ирзеиԥшу амаруга ахьҵысыз азоуп ауаа ӡыда изаанхазгьы. Аҭыԥ рԥшаахьеит аҷкәынцәа, абыржәы азганк асвинец аҿыцала ачеканка ҟарҵеит, аҵа аанханы иаауп, аҵа иаҳа ицәгьоуп аҟаҵара. Уажәы ижны, иԥсы даҵатәаны уа амолоток адула дасны иҟаиҵароуп иӷәӷәаны. Вот, убри ҟарҵоит, нас иоуҳашьҭуеит аӡқәа. Ну, асвинец ус иауп, иара имҵасыр ауӡом, баша итрубак еихагылан, амни свинец молотокла чеканка ҟаҵоуп. Ну, амашьына дуқәа ииасуеит. Ари аныҟарҵоз арҭ дырҩуа амашьынақәа вообще изакәыз рыздырӡомызт. Ана, 50, 55 тонна иҟоу амашьынақәа усҟан изакәызгьы полуторкақәа ракәын иҟаз, урҭ ирызхашаз ҟарымҵеи. Уажәы амашьына дуқәа ианҵасуа имҵасыр ауӡом. Воронова имҩаду аҿы аӡымҩангага аӡы ацәцара иалагеит ажьырныҳәа 9 ахәылбыҽха. Уи заҳаз аӡыршьҭра аусзуҩцәа иаразнак ақалақь аҿы аӡы ааныркылара акәхеит амҩадуқәа ирнымларц азы. Анаҩс шьыжь шаанӡа аӡымҩангага ахьыԥжәаз аиҭашьақәыргыларазы иаҭахыз аусқәа ирылагеит. Аӡыршьҭра аусзуҩцәа излаҳарҳәаз ала, амш иалагӡаны ауааԥсыра аӡы рыҭахоит. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Нальчик урысшәала иҭыҵуа агазеҭ хадақәа руак «Горянка» захьӡу ианылеит Дырмит Гәлиеи Таиф Аџьбеи рыхьӡ зху аҳәынҭқарратә премиақәа рлауреат ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа иажәабжь «Лгәеисыбжь еиԥш дылзааигәан» ԥшь-номерк рҿы. Уи аурысшәахь ҟазарала еиҭеигеит ашәҟәыҩҩы, ажурналист Витали Шариа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьареи аныҳәатә мшқәеи рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, ахәаша инаркны ашәахьанӡа ақәа леиӡом, иԥхаррахоит, ажьырныҳәа мза 13 аухеи 15-и рзы аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, имацәысуеит, џьара-џьарагьы ақәа баа-сабаа, аҳаракыратә ҭыԥқәеи ашьхарахьи асы. Уахынла 5 градуск, ҽынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.